muide , mul on üks kihlvedu pooleli ja mul on , ma ei tahaks seda üldse kaotada . seega räägin ära , väikse mure , pärast võite ju kõik unfollow'd , aga ma lubasin ühe sõbraga , vedasin kihla , et mul on suve lõpuks 20,000 jälgijat Instagramis olemas . mul on umbes 150 puudu või midagi taolist . et kui tüli ei tee , tahate näha , mida ma oma ülejäänud eluga pihta hakkan , siis seal on content'i küll rohkem . ma luban , et ma mingeid huulepulki ei reklaami seal ja mõttetuid asju , et täna sain sellise šampooni endale . ma üldiselt ei miks või ? sellepärast , et ma ise kerin kõik need , mul on palju tuttavaid Eesti neid , mul on palju sõpru . Need paljud sõbrad , ma lihtsalt olen sunnitud edasi kerima , sellepärast ei lähe korda tegelikult . kui muidugi mingi toode on hea , näiteks nagu see . ühesõnaga võite mind jälgima külastada . enamasti ma räägin seal kontsertidest , aga ma teen seal muid asju ka , ma keetsin moosi hiljaaegu ja sellest sai päris naljakas lugu tuli välja . et muidu on niiviisi , et Kristjan Jõekaldal on kaks korda rohkem minust , isegi Jüri Rattal . see küll minu kooli veel tassib palki . ma ei tea , päriselt . miks ma seda rääkisin , ma ei tea . Meil läheb toredasti , meil on see kuu augustis on veel 14 kontserti järgi niiviisi , et me läheme kaaspõhjas ja siis tõenäoliselt peame puhkama ka mingil hetkel , aga samas milleks , kui meid võetakse sama hästi vastu nagu näiteks täna siin . ja ma räägin , see backstage ehk see koht , kus me seal külavanema juures olime . seal oli kõik olemas jälle , kõik tingimused , meile jubedalt meeldib , kui meile nagu tullakse . kui meid võetakse vastu samamoodi nagu te tahate ju , et kui te kuhugi lähete , et siis võetakse ka hästi . šampust ja nõlut ja viinamarja ja kohvi ja konjakit . super , aga vahel on meie töö nagu nii-öelda natuke raske ka või eriti , kui tuleb see sügisperiood ja talveperiood , kui on ööklubide mängud  mida me me teeme neid küll jah , kuniks me noored oleme , eks ole . aga tegelikult vahepeal on veremaitse suus ka . Raplas ööklubis Madhouse tulin ma lavalt maha ja siis ma kirjutasin sellise loo . oma sammu , et oleks selge , kus ma käinud ja kuhu olen teel , siis avastasin , et ma ringiratas tammun . kuid see ei loe , ma tahan teha seda veel . koduuksest bändi bussini on 13 sammu , backstage'ist lavani on 7,2 . selle raja valisin ma väga pimeduses kaduda võib rada , seal kohata võib kauneid haljaid ja poletisi ka . ööklubi välisukseni on samme 100 , ei tea , kas jõuan välja elus ära maha . kodusest bändi bussini on 13 sammu , backstage'ist lavani on 7,2 . selle raja valisin ma väga-väga ammu , aga tundub , ei muutu ajas kergemaks .
viinipaarini on samme neli. Nii nukrat ohkan ja end rännakule sean. Ja kõrgus vilistab, see ei lähe öine heli. Neid oma käidud teid nii väga hästi tean. Pädibussist kodu ukseni on poltei sammu. See kord läks hästi, sest et ma hingan veel. Selle raja valisin ma väga, väga ammu. Ja mul ei ole õrna aimu, kuubi mitte. Pädibussist koduseni on kondeis ammu. See kord läks hästi, sest et ma hingan.